Yebo, konke siyakuzwe likukhulumayo. Nalo sisi lo noma yishangani noma umuphi umhlobo ongazange ugxobe ngitsho emnyango waseklasini ukuthi ayeke efunda abekwazi ngempilo ukuthi iyangaphi phambili. Thina sisuka especially ngizakhuluma iphathi yethu ikakhulu njengamaZimbabwean. Zimbabwean siyasafa thina eZimbabwe just because of iSouth Africa. President Jacob Zuma owokuqala unama-mine eZimbabwe. And uRamaphosa owesibili unama-mine eZimbabwe. UThabo Mbeki uona ama-mine eZimbabwe. So madoda sicela ukuthi silivuse libone liphaphame konke nentombi labafazi benu laba abayiziphukupuku bevuke emaqandeni libe kwazi ukuthi lokho likukhulumayo lathi singabantu sizakwazi ukuthi sikwenze kwawethu amazwe njengamanje lina nxa lisenza lento eliyenzayo kwawethu amazwe lathi sizakumela lokho sizakususa konke ngoPick and Pay okungospark konke kokugcwele eZimbabwe ubusela kuyasitshontshela lina lithini ngawo lo buchupiti benu just because lina lile mqondo wena okuhlala emkhukhwini you know nothing about umhlaba lizwe kuthiwa ilizwe county linikezwe ezandleni akuso lenu leli lizwe leli likhuluma ubuphukuphuku into elingayaziyo nje thina sihlupheka manje just because of iSouth African president igroup yama-South African president yibona abantu abasilenza sibe la because ba-ona ama-businesses and lot of things in our locals and countries lezo manje lijika lithi South Africa is rich just because of our countries likhuluma ubuphukuphuku zilima ndini libe yazi into eliyikhuluma ukuthi la lokho especially lina ngisenda le message kakhulu abantu basemkhukhwini abagcwele emkhukhwini ukuze besebenzise amakhanda ngokuhlala emadramini phakathi kwamazenge lawo they must use their common senses bevuke ekuseni behambe bemaketha imisebenzi beyekela ubusela beyekela ufuna ukutshontshela abantu ubuchupiti ukuhlala lidakiwe libhema ihunga ama-Nigeria lithengisela ihunga just because of ingqondo zenu ezingasebenziyo sebenzisani ingqondo don't buy inyawupe izithupiti zabantu why liso stupid have you seen Zimbabwe smoking inyawupe wena wakambona yini even anyone from Malawi smoker inyawupe it's only South Africans are the only people who are smoking that bullshit yes so lina lingabantu abanjani kati elifuna ukuhlala libonisa into eyi-1 elifuna ukuhlala libonisa into eyi-1 liyabaleka manje emakhaya yenu libuya lizoyakha emadumba amazenge lapha emadrobheni liyayithatha ngaphi lini imali yokurenta emafletini lawo likhala ukuthi iJoburg isitshontsho ngama-foreign lizoyithola phi lini imali yokurenta emafletini lokho lihlulwa ukudayisa uhlulwa ukuthengisa amatamatisi eSouth Africa ukuze ubone ukuthi ingqondo zakho zifile uhlulwa nje ukuthungela umuntu isicathulo ukuze ubone ingqondo zakho zifile uhlulwa ukuwosa amahutwana udayise estradini kanti pho ufunani umuntu wase-South Africa ufuna mina eze foreigner ngikusebenzele ngunikeze konke ezandleni walijayeza kuba uMandela lo waliloya kumbe walitshela into engayivele engeke yenzeke forget and smile bafana bami likhohlwe lento elizitshela yona ngiyokuqala leyokugcina thina kwezinye izindawo zethu lapho esikhona siyalitshela siyalicebisa lize ngokunanzelela lingazi ngobuphukuphuku benu lize ngokunanzelela ngoba lokho linele ukuqoqa thina siqoqa okumore than lokho linele ukucabangayo le understand ngoba lina yini futhi abantu abasihluphekisanayo ukudlula bonke abantu iSouth Africa yiyo ekhoza iproblem ku Southern African countries just because of ama stupid president wenu bavumela ubuchupiti bonke labantu abayizinja ukuthi bebuse emazweni just because bona beona ama-mine emazweni yibo abantu abatshaya izandla bethi ama-election right eZimbabwe thina siyarojwa lina yini eliphakamisa izandla zinja zabantu zinja vukani emaqandeni ziphukupuku mina ngeke siliyesabe wozani ngobuningi beni lapho lifuna uzobulala khona abantu lapha sibonke lizokhona ukubabulala yini labo bantu kodwa naye uRamaphosa ngokufisa kwami bemfisa ukuthi le message ifike kuye endlebeni zakhe abekwazi lokho simtshela khona ukuthi ngamasimba lento ayikhulumayo le yena maka ukuthi kangeni uzongena sokusifalina ziphukupuku ngoba iziphukupuku yini futhi you understand uzongena mayithi kangeni uzongena sesilibulala futhi ngoba siyalazi izinkukhu leyatepa kwasotsha kwapolisa ngama-security konke lokhu yezo
Hello Mzansi, welcome to Mkosi waseMzansi. Kune-voice note yabhodi who's Zimbabwe and there is a face lapha enkundleni yokuxhumana lavakalisa khona athuka abantu base-South Africa babetha ngetilima. Nje guys, I always wonder ukuthi why kuhlezi kuma-Zimbabwean lazelela abantu base-South Africa. Ama-Zimbabwean ema-Nigeria ngathi ngibo labahamba phambili ngokuzelela ama-South Africans. Ngibo labahlezi bathuka ama-South Africans. Lokhu vele loko kwaqasule even more ma-South Africans because people bavele bona ngazuthi kusho ukuthi labantu laba bayazelela kahle kahle. Uyabatshela ukuthi abahambe, they must go back to their own countries. Abafuni ikhambi into labayentako bayasithuka, benta ama-video bayasithuka, ama-voice note. Ubone nje ukuthi labantu laba kahle kahle abasigwaji. So abantu abaningi baqasulile le video le resurfaceile lapha enkundleni yokuxhumana. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. So goodbye.